Leun eo atalier David Le Borgne hag e skipailh. Ar merour hag e dri goprad a resev un dek bennak a veloioù bemdez. Amañ 'vez dreset a bep seurt bisikletoù. Beloioù Kajenewe ha beloioù kozh kozh kozh. Tout sort beloioù zo 'vez kas amañ. Ha posubl eo repariñ an holl? Kajet tout, marteze re gozh zo diaes da repariñ met ma zo pech pezh on kap d'ober. Ma n'eus ket pezh n'eo ket posubl ken. Amañ 'vez gwerzhet ha feurmet beloioù ivez. Ouzhpenn repariñ 'vez graet gant ar stal yaouank krouet bloaz zo. Met gant yalc'had ar Stad roet evit dresañ e varc'h-houarn eo aet war gresk ar sammad labour abaoe an digenfinañ. A-raok 'oa omp oa klask beloioù da repariñ da renovit ha bremañ ba n'eus ket n'eus ket amzer ken d'ar se gant tud daet gant ar beloioù. Dresañ beloioù er vicher diouzh ar c'hiz. Kar ar marc'h-houarn a c'hell bezañ ur jestr herzel a-feson da-geñver ar c'hleñved-red. Gantañ 'vez alanet gwelloc'h ha nebeutoc'h a dud 'vez er bus pe en oto.